Sangtikipur Kaparhu Maputhak All India Karbi Student Union Asongpen Central Range Manja Forest Asahemalong Complain Alu Kapalida Nampi Namdur Langoy Langjeng Khengpi Thengprang Wotek Woso Sangti Arlong Pen Danglok Marat Mareng Api Hai Hai Afan Kerai Komji ke Forest Asai Klemak Phatum Hanglo Bonta Hawar Kimi Jamuna Alangroy Adolongarai Along Sangpi Sira Ronghang Tia Bang Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Pen Kapathik Pon Arpeng Arkantetsi Anaro Tetet Upper Hood Sangtikipur JCB Machine Arki Hangjo Apianta Manja Center Forest Range Asai Kemakwatum Anukang Thong Amek Kijang Chikongdet Aputhak All India Karbi Student Union Asongpen Namthi Chipaklangpor Ladakh bangke nilitum Pudakji Forest Department atum kachirab dundu Laso kachirab dundu ko posi Ladakh chok che claim long le podium ta claim boy phirlu aprang ma sini tunge puelo dai khada la pengi forest ECF pencheng lo DFO ranger bendang lo si pulo je khada long e long sangti phur long lepu sitame people si khada long sangti phur long lepu alam bangke muholdar phan notice serve se delo muholdar phan si notice serve lipute muholdar da chire thekpo baklem to det po mini sitame la tum aron tang la kachiklem to da joksi muholdar e banga phong la dak sangti nang phur aralo Lasin nila tum All India Karbi Student Union penke jong daglo Ladakh ke forest officers tum kachirab dondo bino Ladakh heta patrolling post do latum jo la hawar kimi long mat dak penke mitar pharu sinawe lo kachelo dak mission pangreng klungar julong sitame latum thang initiative dak anondei aning hangling si bang paklem maret to war pen kachelo mitar kevelo non ji prodim ke paklem long bob Dang pe nilitum dak nitum song pen si pudun chot lang po ma dak chok chi puke department tum si sang pi pen cheng long ar long pen cheng lok theng pi theng prang pen cheng lok kerai kom nang ji tum rai don de kom dun de la tak ajo le ka hu gale anar lu ang si klep me ke jang apor hu pe theng long le de lo pu mi non ka me reng jeng dak anar lu ang si klem le pute pi po si lang don ding lo la ke la si la dak bang ke forest atum la pen ke hala muholdar tum sivet ke do joklo la tum kupine ko sone la tumang bong kachibuji do kok pasila sone klem hai lo pasini tungai punang kok la pen ke itum kaching hon nai la pen ning ke the nai Dr. Tuliram Ronghang CM of Karbi Anglong Autonomous Council banta apong lo kaning je sangti punon arlong punon la pen Karbi Anglong aron rebeng iklem ana tum han ke lang ding ding sai ji po te ne tum ke la da pu tha ke apong lo ke paklang pot je la bang ke chok chip la pen forest anoms ben kali pin si ka me klem lo paklang piglo pini arni te ko pilo siraro hang pi phana dai ke forest department DFO do ECF do ranger do abir officer do to ko pi action lo ke thang dai nei te ko pilo alam ning ke cholo pusi tum punang ko la sin non bang ke tum CM Dr. Tuliram hang phane tum puji la lo nang li alam ning ke chat kali lo akam da paklang non rara tum phan je itum kaching hon nai ning kachit the nai CM non phong ke rara phan paklang dak lo je kang hu kang hi aron rebeng ke klema tum phan neb lu pu paklang dak non an je ra tum ta labang so pu tha ke hok pe si alang ka ning ji lo kam da klem pu bang ke ma joka chini pu la pen thek prong pu Inang rat me je than bang labang so sira rong hang piasa ki mo ki pura long atom je high court da case labang so patha pi la so asang ti amohol ke Jamuna River number 7 lo Ladakh ke ningkan pri pho prang da hai lo hada highest bid in do amen pu pelo hala bang ko ne tangka thok lo aron ta ben sta milong lo de de lo ke lo mai sira ro hang pi si lo no Ladakh klem bo ma dim lo ha so lang roi nang ji hok pe ki phu ke sta mela tum khadan lang phu rong lo he sta Ladakh case do boila high court pe no anta judgment people verdict avela sita mela dak bangi paklem long pop lata ma hu me ko son si paklem long pop lo case suli voi dim le la sila dake totally a government la pen ka department me se corruption a moholder be se corruption claim la dake lagi ni tum jong dak lo la dak khang veng nang ji lang ke a court pen case do voi dim ke lang tu ing ton nang ji ke ko masik ke hai poni ke rem poni patini na prang pen non pa phur la pote judgment pipe prang court phan Karbi Anglong Autonomous Council la pen department overtake del
court phala tum lang prosi alang tum ani ha teng si ladak bang claim delo la pen ke judgment la tum si pidelo je siraro ha pisi case ke hailu bu bang ke la tum bang ha court ben bi prang tum bang inside da song si mandelo non bang ke la hai aron re la hai judgment pipia prang la pusone claim la pen ke kumama ja kong ke do phan kumama ning ka chin sam phan la pusona hu or ke pi bang ni tum song hen bang ke ding duglo